Yıldönünde hıypap Yürek tepişin tınlap Kusağıma min alam Hinin yanında kalam Ya ilahi, ya ilahi, ya ilahi, ya ilahi. Men keldim, Акболоттарға кавер эшләргә касан ой келди? Во-первых, яңынан айтам, обрежете, башкортча сөйләшергә тырышырмын. Ак болыттарга кавер дип таны әйтеп булмай, сөнки мин видео загружать иткәнем. Просто гитарала уйнап, һәм минем кайһы бер видеоның аудиоларын кемдер извлекать иткән и интернетка салган. А ул видеоны мин насар итеп ядыргас, мин аны удалитып таштаган. Видеоһы юк, а аудионы удалитып булмай. Сөнки аны мин добавить итмәгән. Шуның өчен нисек уй килеп сыкты, бәләкәй сактан ук инде кунактар йыелһа, туй бренеме булһа, кунакта тик бер генә йөрердәйләр иде. Ак болыттар йөдә зәңгәр күктә, һәм мин инде ул һүзләрне яттагайным, сөнки һәрвакыт кунак була, һәрвакыт кешеләр байрам итә, шул йөрдә йөрдәйләр. Шуның өчен һүзләр яттарга кирәкмәй, шуңа мин аны кавер дип язгайным. Башкорт эстрадаһында 90% ярсалар һүзләрен үзе язмай. Ә һин йырдарыңа һүзләр үзең язам. Бик авыр һорау, сөнки мин үзем язам. Күбен үзем язам. Кайһында гына бар минем үземдең булмаган йыр ул инде Урмансының халкын ишмәһе Хайдар ага язган безнең авылдан. Ул йыр сөнки минең авылым торганда, шуның өчен ул йыр үземдеке түгел. Күп йырларда инде үзем язам. Сөнки мин йырлар менән үземдең хис тойгымды кешеләргә күрсәтәм килә. Һәм инде мне кажется, рус әйтергә була бит кайһында. Булай. Аты мин тырышып торып, кайһында кайһы бер һүзләрне сложно будет это говорить. Но сөнки каждый йырсы мин думаю, үзенең йырын йырдарга тейсә, это намного же приятнее. Вот это минең йырды, допустим, тыңдай, допустим, тыңдай, и примерно понимаешь там, как мин живу, о чем мин пою, какие там трудности минең в жизни могут быть. Поэтому мин думаю, что каждый йырсы, наверное, хотя бы бер үзе язган йыры булырга тиеш. Алтын проектында һәйеңүсе булды шуны һөйләп үтәм. Алтын проектында еңеүселәр бер мин генә булмады. Анда 3 номинация булды, или 4 хатта. Шуның өчен 4 еңеүсе булды, уларның бере без булдык инде. Интернеттан күреп калдым да ул конкурс турында. Онлайн заявка бердем. Шуны миңа яздылар, 4-5 кастинг үттек. И шунда еңдек. Нисә мең аттыгыз? 250 мең оттык, 200 меңен безгә бирмәләр, сөнки үзләре клип эшләйләр 200 меңгә. Әлегә инде йыр язырга кирәк, ул йырды мин никак яза алмыйм. Һәм мин ышанам инде, бәлки һин миңа ярдәм итерһең дип, сөнки минең идеялар никак килмәй в последнее время. Вдохновение юк. Дусың менән еңдеге дә бит. Дусым менән. Уны менән касан таныштыгыз? Һөйләп үтәм. Ул минең группаның, рок группаның барабанщигы. Минең алдан группа була торган. Может, ишеткәндер, может, юк. Без аннан бер 4-5 ел тому назад танышкайнык. Һәм инде шул группала уйнаны, группа безнең распалась. Без оныңа икебез калдык. Ул миңа әйтте инде: "Блин, ты, һин же получается башкортча беләң, һин йырдар язаһың. Һиңә тәһә легко будет дальше үзеңнең юлың менән китәргә. Миңа говорит, интересно, что делать". Мин аннан сорадым инде: "Һин йырдай беләһеңме?" дим. Ул такой: "Юк, ты, йырдай белмәйм". Тогда давай һин рэп будешь читать, тинем. Раз йырдай белмәйһең, не парься, әйтәм, мин һиңа текст напишу, мин там все сделаю, просто һиңа надо спеть. И все, шулай без йырдар яздык, и выиграли алтынды. Аның ул икенче генә выступление булды шунда, алтында. Нисә яшь уга? Мин аның яшен Роман. Без аннан давно знакомы. Ну, примерно, наверное, бер 22-23.
возможно. Могу шылтыратып хоралга. Яра икенсе олай хорарды. Һин әле кайда эшләйһең? Вообще менің ондай хоралга менің бір хайбат явап бар, который мен люблю отвечать итәргә. Шундай явапма. Но мен улай тебе әйтәм, ул дөрес булмай. Чөнки мен әйтер инем, мин фрилансер дип. Ул вроде круто звучит, да, фрилансер. Это тоже самое означает, что нигде не работаешь, но звучит фрилансер круто. Вот. Но, к сожалению, мен фрилансер түгел, мен Яңгантауда, санаторийда, геопарк Яңгантауда переводчик болып эшлейм, тәрҗемәсе. Английскийдан башкортчага кайһы бердә алдатып җибәрәм. Потому что чөнки бер аңдамай бары. Эш хакы күпме? Эш хакы. Эш хакы күп түгел, чөнки анда эштән зависит итә. Допустим, туристлар күпме килә? Ну, белеп булмай. Если бер туриста булмаһа, бер нәмәлә эшләмәһәң ай буе, һиңә 2500 түләйләр. А һинең если туристлар булһа, там 10,000 сыгырга может. Ну, шундай инде, в общем, там. Эштән зависит итә. Интернетта укыгайным, һин машинаны үҙең алган тип. Шулысынмы? Ну, как вот һин думаешь, ерсы булып, Башкорт эстрадаһында студент булып БГУла, Салават районынан булып или просто авылдан булып, думаешь, машина алып буламы? Ярый. Мен үҙем аманым, әлбиттә. Но минең үҙемдең өлөшем тоже бар. Где-то бер 10% ул минең сумма. Нисә меңлек машина? 680. Я иләһи йырының клипы бар бит. Инде районда төшерелгән. Салават районында, чөнки якында гына төшергә булдым. Бензин әрәм итеп еракка йөрергә, бер кайда анда икенче илгә. Беләм, үзебезнең бит табигать матур. Да, хәтта мин бер Баймактан булһам или икенче райондан мин любой урында төшерәм. Главное якынрак булһын. Инстала һин бер мәл әйткәйнең, мине каты итеп дусларым ташланы дип. Шул туралы һөйләп бит әле. Каты итеп дусларым ташланы дип әйтмәдем. О, получается, минең маленькая обида булгайны. Мен люблю говорить как есть. Получается, бер иптәшем инде. Минең бензинга акча етмәй. Мен аны попросил, мәйтәм, можмы мәйтәм миңа одолжить. Чөнки мин аңа биреп торайым. И ул такой, кемгәлер 30 мең акча биреп торган да, ул кеше аңа не вернул. И ул такой это, ну, типа, гафует, меня как бы акчаны вот не вернули, и мен решил бергенәлә бурыска акча биреп тормаска. И мен такой резко подумал, вот дустар нимәгә өсен кәрәк, когда һиңа там тяжело, когда һиңа что-то надо, алар һине выручают. В этом и бөтен смысл. И такой подумал, а смысл тогда меня ануман общаться, в принципе, если он меня в сложных ситуациях не будет помогать. И то, что какой-то она бер кеше там бурусы не вернул и сразу бетегенда под эти одни рамки ставить, это вот тоже как-то не прикольно. Это то же самое, допустим, и меня попросил ты акса. И мне такой не говорю, меня акса бар, нет, извини, меня бермеем, потому что меня ты другом меня не возвращал, значит, он тоже такой. И вот поэтому меня как-то обиделся. Ну, сейчас уже обида прошла. Хәзер һөйләшмәгән булдыңмы? Һөйләшәбез. Һин Рентаның кумирымы? Мин РМТның фанаты. Дөрес сораганды бирмәдең. Ярый, яман һорау. Да, мин аның кумиры по-любому. Он мне недавно комментарий оставлял. Инстаграмда күрдем. Поэтому думаю, мин аның кумиры тип. РМТ, һиңә сәлам. Мин знаю, что минең кумир. Но мин аның фанаты. Действительно, потому что иң беренче башкорт эстрадаһының концерты ул РМТныкы булды. Һин барган. Мин барган. Мин билет тоттым, мин бардым, һәм беренче тапкыр шунда атмосфералы булды, миңа охшаны. Мин такой подумал, оказывается, башкортцы концерттар бывают крутыми. Такой думаю, нифига. И потом үдем тоже ерсыгардым. Умрак инде мин кавердар аңа бер 2 кавер эшләнем. И хәзер инде Алла бирһә 3нче кавер яздырга теләйм. Рентаның 2 сольнигы булды. Кайһына бардың? Аның 2 сольнигы булды. Әйе. Касан ише берәү булган? Берәү декабрьдә булды. Берәү ноябрь, 1 ел үткәс димәк. Һәм моны 3нче хәдәләнә. Мин аның беренче сольнигында булдым. Икенче сольнигында, значит, булмаган. Мин белмәгәнем. Икенчесендә Руса альбомының презентация булган. Онында булманы.
Min kildim, yeah. Üfü utlarında Renta'nın konserti buva Колизео залын Яштар тудыра Марттың 29-ына Барында сақыра Крутой тусовкаға Рентаның сольнигына Min kildim, yeah. Unutma meni klibinдағы қыдықайды несе кайланық. Ой, аны хайлау бик, зор кастинг өтті. Шучу. Ол қыдыққа енді бір ерсілар, қонаққа келген Уфаға. Оны енді бір ерсілар қаршы алырға түгел, ол ерсіларға келгені. И алар как-то бір-бірімен не встретились, алар клип түшірігі ойдағайнылар. И мен аны барып қаршы алдым да, ол менің беседалы бар, мен ердарды тыңдай. Мен герт Уфаға айтам, қаршы алырға бірлей жоқ, можешь ма? Мен такой, да, без проблем. Бардым, қаршы алдым, потом видяшып кеттік та ол айта. Вот клип түшірігі не келгенік, что-то походу түшіріп помай, мен типа приехала ты. И мен такой подумал, менің ұнытма ері еще сықмағайны, аранжировкағына барыны. Хуздәрегіне барыны еще ядырмағайным. И такой подумал, блин, вот жизнь, да, блин, всегда бывает так, что какой-то подсказка келіп сюда. Мен вот такого мировоззрения. Думаю, блин, а почему меня не сделать клип? И мен такой утра был, да, говорю, а может клип түшірейік? Ин как? Он говорит, о, мен только за ты. А подожди, мен иптештеріме позвоню. Иптешіме позвонил оператора, говорю, ертең обушаем ты только ертеңгі сағат етілеріне. Мен такой, ладно, окей, ертең будем клип снимать. И түні бойы клубта үйренікті. Ертең клип түшірге кеттік. Меня бик ауырыны. Мен 2 энергетик выпил, меня особо не помогло. Куда опухший, поэтому думаю, что бы делать? Точно, мне очки им барбитали. Очки надел, если клип-то не заметил. Очки им на шей түшіп үйренім. Барам до утрам, я алтерге, барам до утрам. Шла я типа, вот он от мамы тиган клип түшірдік. И действительно, ол клипті мен никогда ұнатмайым. Несе мыңға барып түшілейінді хақы? Әлі достары саға ішләнеген? Ол менің досым. Шының үшін, ол менен символично ғана мен хұм ақса алды. А монтажды мен өдім іштейм. Шының үшін мен хұмды клип. Мына, өтей батылда әгерді хиңе дүрт ерларға сақырға көп мұ ақса құрарны? Бірісін айтайым келе, мен очень... Біз интервью алдынан хидешіп алдық та енді мен очень восхищен тем, что хин вроде бы ерсі түгел хин уден там юристқа оқой хин баш факта оқымай хин и то, что хин такой батл удендің көсің мәніште хин, мен думаю, мен бы с удовольствием хинен ақса алмайса выступил бы. Нефсін біз хине ешлік шоуда, мәселен, жоқ, ешлік шоу түгел, екенсі бірі концерттарда көрмей беді? Сынки меня особо сақырмайдар, мен білмеймін причинаға. Может, как-то не форматтыр, может, и гитара ойнағанға, поэтому. Бұна Захир Ишкинин мән, бір интервью көріп қалғайын. Шул проект тұрғанда көрел? Ол проект түгел, Захир Ишкинин менің хымақ видео ойындар ойнарға әріті. Хәменде мен оның башқұрт эстрадаға группағында администратор. Вот. Шының үшін ол менге келген, әйді ойын ойна балайық деп. Захир да енді, яш та енді ол. Яш кіші ойын ойнарға әріті, мен де олар ақ та енді. Менің де же семья бар, аның семьяға юқ, бірлігіне. Келебетті әйді ойын ойнайық, әйді ойын ойнайық деп. Мен айтам, давай, менге келділі ойын ойнанықта. Мен айтам, әйді интервью сделаем. Шынан камералар поставили, ноутбуктың чисто камераға. И прямой эфир іштәнік. Прямой эфирдің шул отрывықтарын мен как бір интервью ғымақ етіп іштәнік, и все. Ол өзінің интервью проект асылғаны бетінде иншап сақарман екен? Сүнкі мен
Үдемсе ойлайм, мен ухадарымнық знаменитый артист түгел, мен ухадарым көп кіші білмей. И оның бит интервьюларында популярный артисттар Асаева болды, Наиль Башстайл, кімдер болды, особо не помню. Но мен ышанам, Алла бирһә, мен популярныйрак болып кетһәм, бәлки сакырыр. Ниндәй яңы ижади премьералар көтә? Беҙҙе. Яңыраҡ кына Эд Ширандың. Мин хәҙер инде иң беренсе уйланым да, теге концерттарға саҡырһалар тип шундай форматта йырҙар эшләнем. Чтоб концертҡа подходило, клубныйыраҡ формат. И особо концерттар юҡ башҡорт эстрадаһында, особо мине бер ҡайҙа ла саҡырмайҙар. Мин үҙем генә концерттар эшләйем. Не всегда минең ваҡыт була, не всегда. Мин еще концерттар эшләргә нисек итеп белмәйем. Мин белмәйем там, какой расходтар була. Шуның өсөн инде мин решил хәҙер йырҙар сығарырға, который мин үҙем хочу. Миңә бик ныҡ оҡшай Эд Ширандың Perfect дигән йыры. И мин ул йырҙы башҡортсаға тәржемә иттем, и башҡортса кавер була. Как Аллилуйя, я иләһием ағыраҡ. Башҡорт эстрадаһында һиңә иң оҡшаған үс йырсы? Тәүҙән инде MC Баш, сөнки ул мине гастролдарға йөрөтә һәм ул мине күп нәмәгә өйрәтте. Сәхнәлә үҙеңде нисек тоторға. MC Баш, шунан РНТ и так, тағын Наиль Башстайл. Наиль Башстайл нимәһе менән оҡшай? Минең һәр ваҡыт шундай состояние була. Вот иртән торам да, һиңә уйҙайһың, блин, мин спортман шөғөлләнәм бит, ҡайһында йүгерәм, ҡайһында саңғыла йөрөйөм. Ҡайһы ваҡыт теге бараһы килмәй, ялҡау килә. И шунан Наиль Башстайлдың йыры бар. Бар нәмәне иртәгә, ябығырға иртәгә шул йырды тыңдайым һәм шул йыры өсөн миңә ул оҡшай. Бына беҙ әле һинең фатирҙа ултырабыҙ, ул һинекеме, һатып алынғанмы, әллә син әйтәһең? Әгәр дә әйтһәм, ул минеке тип дөрөҫ булмай, сөнки алдатырға ярамай. Ул фатирҙы инде миңә ата-әсәйем алып бирҙе. Хәҙер камераға ҡара ла әйт, ни өсөн башҡорт йәштәре Сәйет Сәйетҡалинды тыңларға тейеш? Мине тыңларға тейештәр, сөнки мин инде үҙ көсөм менән бөтөн йырҙарҙы яҙам һәм минең йырҙар ул былай ғына популярлыҡ өсөн йыр түгел. Ул йырҙарҙан миңә аҡса килмәй, ул инде минең от души йырҙар ысын жизненный моменттарҙан, ҡайһында ауырлыҡтар булғанда мин яҙҙым, юғалып ҡалма тип, ул инде минең үҙемә посвященный йыр. Һәм инде мин уйлайым, шуның өсөн, үҙем яҙған өсөн, үҙем эшләгән өсөн тыңларға тейештәр. Һәм улар да инде минең һымаҡ шиғыр, кем йырҙама яҙырға, кемдер инде гитара тотоп йырҙар яҙырға тейеш тип уйлайым. Мин килдем,